Ami ta Gerrit Schotte. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nueb'or pa dies'or, tur djaweps di och'or pa nueb'or i tur djasabra di och'or pa nueb'or di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. Gentenan, bonochi. Danki pa permití nos un biaha mas ta huntu ku bosan den e programa di Movemento Futuro Kòrsou, Un Mihon Kòrsou Ta Posibel. Awe nochi boso sirbidor Citrey van Eydoorn, remplasando awe nos lider polítiko, ku na e momentunan aki ta den sala di Staten ainda debatiendo riba e lei di sankshon. Asina ku un reunion ku a kuminsá for di mainta te ainda ta den awor aki, kaminda ta e intenshon di gobièrnu di Kòrsou pa un bia mas entregá parti di nos outonomia na Hulanda, kaminda Union Europeo ta bai disidí pa nos Ora tin kualke eventualidat kon ta bai atendé ku esaki i kua ta e sanshonnan ku ta bai wòrdu poné i nos na nos turno mester sigui esei. Na e momentonan aki den Staten ainda e debate ta tumando lugá, ainda mester bin votashon riba e lei aki, dus nos ta akinanan den e studionan di Movemento Kofruro Kòrsou pa presentá bo e programa aki, pero naturalmente pendiente pa asina tin desaroyonan tambe nos informá bosnan di esakinan. Naturalmente bo por sigui nos tambe via nos website ku ta www.mfk.com. Einanan bo tin tur e medionan sosial, e medianan sosial tambe ku bo por haña nos riba dje. Te men tur e linknan ta riba e promé página di nos wèpsait i einanan bo por sigui nos sea via di e kanal di MFK. Bo ta djis klik riba e link ei i bo ta bai ku nos riba e kanal di MFK i bo por mira nos en bibu den e programa aki. Nos tambe ke rekorda bo riba nos fundraising, fundraising ku pa simplemente sinku florin bo por gana dos outo ku nos di MFK. E fundraising ta kuminsá ta hunga 28 di ougùstùs i I manera bo a bisa, pagando sinku florin pa un lot, bo por tin chèns di gana dos Hyundai serka nos. Nos ta invitá bo pa pasa na nos sede tur dia nos ta ei for di ocho or te seis or dje tardi i tambe djasabra for di nuebe or te kuater or di atardi. Nos ta akinanan pa asina bo tambe por partisipá, bo tambe Por ta den wega ku e posibilidat ku bo por gana bo dos outonan si bo ke hasi un kuminsá un car rental, bo ke regalá bo yunan, bo ke keda ku un papo bo ta bende otro, ta keda na abo pero no keda afó, no keda afó pasobra esaki ta un oportunidat úniko, MFK prueba kaba ku e promé e promé fundraising kaminda nos a tambe a lòt un outo pa sinku florin. I e felis ganador a bin akinan reclama su auto. Bosan tur cu ta sigui nos riba Facebook por a mira tambe con entrega tuma lugar. Nos a pasele tambe via di medionan audiovisual na noticianan caminda nos a entrega e auto na e ganador. I ta nos deseo maximo, pero maximo, cu e dos autonan aki tambe dia 28 awor por tin un doño, por tin un ganador pa asina bai ku nan, pa evitá Ku lo nos tin ku bai un di tres ronda kaminda e posibilidat ta sigur anto, un posibilidat ta sigur ku nos ta bai benta tur e lòtnan. Tur hende ku a kumpra ta bin benta nan lòt den un buzon i einanan den presensia di un notario lo nos bai saka e felis ganador. Pero nos no ke yega na e etapa ei, nos ke pa dia 28 or tin un ganador. Anto ta p'esei nos ta invitá bo pa bo presentá akinan na nos sede. Nos ta e manera mi a bisa tur dia for di ocho or di mainta te seis or djatardi di djaluna pa djabièrnè. Djasabra nos ta ei for di nuebe or di mainta te kuater or djatardi. I djadumingu dos siman pasá nos tabata na Bandabou na Sentro Médiko Milenfis kaminda tambe tabata un dia eksitoso, un djadumingu eksitoso ku benta di e lòtnan. Siman pasá nos tabata riba e tereno di Kas Grandi na Montaña, dilanti di e gym, mi no por kòrda su nòmber wor aki, pero riba e tereno grandi di parkera einan na e tereno di Kas Grandi na Montaña. Tambe un djadumingu eksitoso i nos ta pendiente pa djadumingu awor pa nos bisa bo unda nos ta pa bo tambe por partisipá. Naturalmente ta e intenshon ku e djadumingunan nos ke yega mas serka di e pueblo Pa esunnan ku no por yega kinan na nos sede na Saliña na Lindbergweg, nos ta mas serka di nan i nan por yega den nan bario mes i kumpra nan lòtnan pa asina nan por partisipá nan tambe den e e lòt di outo. Un beka mi ta laga bosan tòg tende propaganda pa bosan mes sa kon e lòtnan ta, kiko e propaganda ta bisa i tin diferente special tambe pa ku e lòt di outo aki. Te men di bo por kumpra tres, paga dos, bo por kumpra shete, mi no ta kòrda nan tur for mi kabes, pero tin special te men mas bo kumpra, mas deskuento bo ta haña ku e lòt aki di nos fundraising pa dia 28 wor. Di manera nos a vosiforá, nos a skohe pa un fundraising kaminda tur hende por partisipá, asina tur gremio den nos sosiedat por yuda MFK yega na fondonan pa sigui hasi trabounan balioso pa bosnan den komunidat, pa sigui vigilá tur loke ta pasa, pa tin pa tin fondo pa nos por manehá nos sede, pa nos por hasi kosnan posibel ku nos mester. Pasobra polítika kon ku bo e bin ta eksigí pa bo tin fondo pa bo hasi eseinan. Dus ta p'esei nos a skohe, nos por a skohe pa bai brunch, lunch, whatever di sinku shen, seis shen florin, nos a bisa no, ban hasi algu kaminda henter pueblo di Kòrsou por partisipá i kaminda nos por hasi un famia felis manera ya nos hasi un bia mas. Manera mi a bisa bo por kumpra kuater lòt bo ta paga diesinku florin so, bo por kumpra shete lòt en bes di paga 35 bo ta paga 25, bo por kumpra dies lòt en bes di paga 50, bo ta paga 35 florin. Dus drop in, nos ta warda bo, no perde oportunidad aki, pasobra mi ta kere mundialmente cos aki no yega sosode cu bo ta cumpra un lot pa 5 florin y gana dos auto den e fundraising aki. Nos ta bay un rato cu e promo di e auto. Manera bo a bisa den mi introduccion, den momentonan aki den sala di Staten tin e debate tumando lugar riba e ley di sancion. Kiko eksaktamente ta e lei di sankshon? Ta asina ku mundialmente nos sa ku na momento ku tin problema ku sierto paisnan den hemisferio, hopi bia Union Europeo, ONU i algun otro organisashon ta ta apliká sankshon riba e pais aki. Bo por tin sankshon ku ta sankshonnan ekonómiko, tambe bo por tin sankshon ku nan ta bisa nan ta bai ataká e pais, ta bin tin guera, eseinan. Den momentonan aki, manera e ta, nos por tuma nos desishon akinanan ku nos ta partisipá si òf nò den e sanshon ku wòrdu tumá pa X organisashon. Gobièrnu di Kòrsou a presentá un proyekto di lei na Parlamento kaminda ta pidi Parlamento pa aprobá e proyekto di lei aki ku Ta duna Hulanda e poder, e outoridat pa tuma e desishon pa ku sanshon den Union Europeo, kaminda nos komo pais Kòrsou no ta miembro di Union Europeo, nos ta un miembro asosiá, dus nos no tin zeggenschap eidenan. Anto e ora ei e desishon ku wòrdu tumá einan outomátikamente e ta konta pa nos. Den Movementu Futuro Kòrsou su frakshon a sinta i diskutí e lei aki ampliamente i mi no sa ku bosan ta kòrda pero ya algun tempu patras, algun luna atras, e lei aki a wòrdu presentá na Staten kaba i mesora e frakshon di MFK den Staten a kuminsá mustra ku esaki ta entrega di nos outonomia. Mi ta kere ya ku e leinan di konsenso nos a entregá bastante di nos outonomia i si duna aprobashon na e lei aki tambe atrobe nos ta atrobe nos ta bai atrobe den e direkshon di hasi mas entrega riba nos outonomia. Dus p'esei awe frakshon di MFK a presentá den Staten i fuertemente a kuestioná e lei aki i nos ta wardando votashon yega pasobra nos frakshon lo no vota na fabor di e lei aki. Nos ta kere ku nos mester evitá di laga otro disidí pa nos na promé lugá pasobra maginá bo Si ta kinan serka di nos tin un problema ku un pais, imagina bo ku ta ku Colombia, ku Venezuela, ku kualke paisnan ku ta keda serka di nos kinan tin problema, anto Union Europeo tuma un desishon di por ehèmpel, por ehèmpel, ku ta bai ataká e pais aki pa guera òf whatever. Si nos entregá awe e desishon ku ta Hulanda òf Union Europeo ta disidí ta kua sanshon ta bin, outomátikamente si nan tuma e desishon ku ta bai ataká, Kòrsou tambe mester ehekutá e desishon aki. I mi ta kere atraves di años nos dushi Kòrsou a biba den hopi pas i trankilidat ku tur e paisnan ku ta rondó di nos, tur e paisnan ku ta amigu di nos. Dus nos mester ta masha kouteloso pa bai kai den tipo di akshonnan asniki ku lo no bai benefisiá nos ku nèt nèt nada. Anto ta p'esei nos di Movemento Futuro Kòrsou ta kere ku ta muchu mas mihó ku nos mes por disidí ku nos ta partisipá òf nos no ta partisipá den e sanshon ku wòrdu anunsiá pa kualkun di e organisashonnan aki. I no ku nos tin ku haña nos den e situashon manera ke hinka nos aden awor aki ku loke nan disidí outomátikamente ta konta pa nos tambe. I awe den disertashon di tantu nos lider polítiko komo kolega Mérico Todey nan a splika gobièrnu i tambe Staten tur e kosnan aki na plaka chikí i hasiendo esfuerso pa evitá ku lo nos tin ku bai yega aweró na votashon i ku e lei aki lo wòrdu aprobá. Nos ta kere tin otro medionan ku por wòrdu usá. Nos no ta kere ku nos mester laga otro organisashon òf otro pais disidí pa nos kon nos tin ku bai òm ku situashonnan ku presentá. Mi ta kere nos mester sigui bringa pa nos outonomia i ku ta nos mes ta esunnan ku ta tuma e desishonnan den e kasonan aki. Dus, nos ta den espera pa wak kiko ta resultado di e votashon awenochi. Te ainda mi no a haña un update, pero mi sa ku esei ta na kaminda sigur. N'e momentonan aki, òf te ku un rato pasá, Prome Minister. di pais tabata hiba palabra kontestando preguntanan di e parlamentarionan. Tin basta pregunta ku a wòrdu hasi. Nos a komprondé ku e frakshon di e partido di Prome Minister mes a posishoná su mes hopi skèrpi pa ku e lei aki. Dus ta por ber den votashon un bes aki kiko ta bai sosodé. Ku e lei aki lo wòrdu aprobá atrobe pa e mínimo di djesun òf ku e parlamentarionan ku semper a defendé nos outonomia lo wake up awe i no aseptá pa e lei aki pasa. Pasobra manera mi a bisa nos a bin ta pèrdiendo hopi kaba ku e leinan di konsenso ku a bin hinka nos pais den basta problema. Mi ta kere hopi di ekspertonan den pais a splika na masha hopi okashon kuantu problema e leinan di konsenso aki hinka nos aden. Nos por mira awor aki den hustisia ku bo tin un minister di hustisia ku ta bisa bo ku su mannan ta mará pasobra e no por disidí pasobra e lei di konsenso pa ku hustisia ta buta ku práktikamente e no tin nada di bisa den e kadena di hustisia. Dus ban spera ku mas wero ora yega na votashon e parlamentarionan ku semper a para pa nos outonomia, pa semper ku semper a kuestioná leinan di konsenso, ku semper a boga pa independensia, lo nan lanta, lo nan vota kontra di e lei aki pa evitá ku sin ku nos ke por ta den futuro nos haña nos ku problemanan ku nos no ta deseá. Nos ke biba komo bon ruman, komo bon amigu ku tur paisnan ku ta rondoná nos aki bandanan. I ta ke banda den Latinoamerika nos no konosé e asuntu di gera keseinan i ta p'esei nos a keda leu fo'i djesei. Oyentenan, un bia mas mi ke kòrda bosan atrobe pasobra pa nos hopi importante riba nos lòtnan, kòrda ku nos ta akinan tur dia den siman dròp in. Mi sa ku tin ora ta hopi drùk ora bo yega, por ta bo ta mira hopi hende pero e proseso ta kana hopi lihe. Anto ku bo chèns ku bo por gana un di bo dos outonan. Otro tópiko ku mi ke toka awenochi ta e aña eskolar nobo ku a abri tambe. Naturalmente di parti Movimento Futuro Kòrsou mi ta kere nos a tok'el mi koleganan ku ta den programa siman pasá tambe, pero nos ta spera ku pa nos muchanan den aña eskolar nobo aki lo nan por tin un aña eskolar ku pas i trankilidat, ku nan por hasi nan estudio na un nivel pa mañan ku Dios ke nos tin nan pa yuda sirbi pais. A mira ku e siman, kabamente simai, un grupo grandi sali pa Estados Unidos tambe pa sigui nan estudionan ayananan. Nos ta deseá nan éksito. Naturalmente na Estados Unidos hopi bia bo ta kombiná estudio ku deporte i mi ta kere den deporte nos a mustra kaba komo pais kuantu forsa nos tin, kuantu talento nos tin pa ku deporte i mi ta kere na Estados Unidos tambe tin un proyekto bunita ta kanando kaminda bo ta mira ku nos muchanan ta bezig ta bayendo hopi dilanti i dunando prestando masha hopi mes den deporte ayananan. Pues nos ta spera cu e e proyecto lo sigui, e personan cu a bay awor aki tambe. Mi sa cu tin algun cu ta bay mas pa estudio so, pero si bo hay un chance di haci deporte pa bo haya bo scholarship keseynan, probeche y naturalmente bo ta bin cu bo diploma y bo ta bin tambe cu e talento cu bo a desaroya den deporte. Verder. Mi kier informá bosan tambe ku Proyekto Reforma ta bibu bibu. Na e momentonan aki internamente nos ta trahando riba skrutiná firmanan, riba e datosnan pa nos tin un base di dato amplio. Anto e proyekto ta por ta ta parse. Manera reforma no ta kanando, pero nos a yega e momento kaminda nos mester traha awor internamente pa wak tur informashonnan, tur e firmanan ku nos haña nos ta bezig ta verifiká i nos ta kreando eseinan pa asina nos por sigui ku e e trayekto di reforma manera nos a bin ta hasiel. Segun mi ta komprondé un update ku mi a kab'é haña awor aki, n'e momentonan aki ta bayendo over na votashon pa e lei di sanshon. Dus mi ta kere den aki sinku pa dies minüt nos por sa kiko e resultado ta. Nos ta sa ku a entregá nos outonomia un bia mas na Hulanda, manera ya si e lei di konsensonan, òf ku e parlamentarionan a lanta fei soño i e ta para awor si fuerte ku nos mes mester atendé ku nos asuntunan. Ku nos no por keda hinka tur nos asuntunan den man di Hulanda i keda mina nos outonomia. Dus mi ta spera un bek mi por duna boso un update riba esei, pero n'e momentonan aki den Sala di Staten ta pasando pa votashon riba e lei aki. Manera mi ta splika bosan, awor aki nos trahando hopi duru internamente pa reforma, te ainda esunnan ku no a firma òf ku ta tin duda pero ku awor si a ripará ku un mion Kòrsou ta posibel i ku nos mester bai na implementá kambionan fundamental den nos pais i den nos inter nos sistema, no solamente sistema di elekshon, pero tin masha hopi kaminda mes ku atraves di años nos no a mantené, manera nan ta bisa un mantenshon di nos leinan, di nos forma di hasi kosnan i ta p'esei Movimento Futuro Kòrsou a bin ku reforma. Por ta por parse ku nos ke bin ku reforma solamente den e parti elektoral, pero esei no ta bèrdat. Nos ke reformá tur kaminda ku atraves di años a keda para i nada no a sosodé. Maneho ta algu dinámiko. Maneho no ta algu estátiko ku bo ta put'é un kaminda anto ta esei bo ta kada hasi pa semper. Tempu ta kambia, hende ta kambia. Anto si bo no manehá dinámiko, si bo no adaptá leinan, si bo no adaptá formanan ku bo ta funshoná, esei tambe ta buta ku bo ta kai den un dekadensia i bo ta krea burakunan ku otronan ta probechá di dje i hasi mal uso di dje pa saka probecho for di dje. Dus ta p'esei nos a presentá henter e proyekto di reforma aki. Mi tin ku bisa, mi no ta bai menshoná e sifra, pero nos a kumulá un kantidat di voto respetá. I mi ta kere den un pa dos luna mas e e trabounan interno ta tuma lugá, kaba nos tin hende kinan den sede, manera bo san sa práktikamente tur nos operashonnan ta for di nos sede. Akinan nos ta operá tur dia di ochor pa sinkor, anto e trabounan ta tumando lugá n'e momentonan aki pa nos pasa den tur e listanan di hendenan ka firma. Nos ta tumando kontakto ku nan pa verifiká. Nos tin base di dato ku mi nos tin kando tur tur kos aden pa asina ora nos presentá ku e firmanan pa nos eksigí di gobièrnu pa nos bai den direkshon di reforma, pa bin ku un referèndum pa nos bai den direkshon di reforma, ku nos ta presentá firmanan sertifiká den sentido ku nos a verifiká, nos a kontrolá ke hende ta bèrdat tabata e persona aki, ta bèrdat tabata e direkshon na e direkshon aki, anto pa asina nos sa tambe ku nos no tin firma dòbel di hendenan ku por a firma dos bia esei. Dus, Proyecto Reforma Nacional ta bibu, bibu, bibu y pronto lo bosan lo tende mas atrobe. Mi ta kere durante e ultimo luna aki bosan a tende hopi, nos a papia hopi riba reforma. Tin masha hopi hende mes ku a komprondé, tin ku kisas ainda tin nan duda, pero nos lo bai bin tambe ku debatenan kaminda si bo tin bo duda bo por bin mesora den e debatenan aki. I einan nos lo interkambiá di opinion. Bo por hasi bo preguntanan i nos ta kontestá bo nan. Anto, Bien ta posibel ku bo tambe por kontribuí ku bo preguntanan ku nos tin ku hasi sierto adaptashonnan, modifikashonnan. Pero den liñanan grandi nos tin ekspertonan ku ta trahando riba e kambionan ku mester bini, esei tambe pronto nan ta mas uitgewerkt lo nos bai presentá nan. Pero al final ta abo komo siudadano ta disidí kua kambio ta bini i kon nos tin ku ehekutá nan. Dus mi ta kere pronto nos ta bin ku e e e e debatenan aki i si abo ku no a firma ainda, i no paso bo a firma ainda so tampoko, paso bo por a firma pero bo ke duna bo input, bo tin duda den sierto kosnan, paso duda no ta nifiká ku bo ta kontra. Anto den e debatenan ei lo nos ke haña bosan tur su kontribushon pa asina nos tambe por hasi e trabou muchu pero muchu mas mihó pa kada un di bosnan. Nos ta wardando naturalmente riba e resultado dje votashon ku pa nos sigur di Movemento Futuro Kòrsou e e lei aki di sanshon ta un lei ku ta preokupá nos hopi i di bèrdè si e lei aki wòrdu aseptá awe, humildemente nos tin ku aseptá ku atrobe e gobièrnu aki a entregá parti di nos outonomia na Hulanda. Nos ta spera di kurason, nos tin e speransa ainda ku un bek lo nos haña di tende ku e lei aki a wòrdu rechasá pa Parlamento di Kòrsou. Manera mi a splika awor i kaba, e lei aki ta meskos ku bo ta den bo kas, anto en bes di abo disidí kon bo ta bai straf bo yunan òf kua desishon bo ta tuma den bo kas pa kualke sanshon ku bo ke tuma den bo kas, bo por straf bo yunan òf whatever, bo ta disidí ku no, mi ta laga mi bisiña disidí pa mi. Kiko ta e sanshon ku ami tin ku tuma den mi kas? Anto pa Movemento Futuro Kòrsou esaki no ta akseptabel. Anto ta p'esei awe debatenan fuerte a wòrdu ripá pa nos lider polítiko i manera mi a bisa ya na un okashon anterior al a logra ku argumento i mustrando e peliger di e lei aki ku Gobièrnu a disidí e tempu ei di ba e lei aki for di riba agenda di Staten. Pero awor ke atrobe, durante reses, sorprendentemente nan a bolbe presentá e lei aki i awe den e promé reunion di Staten a la wòrdu botá riba agenda i a debatí awe henter dia riba dje. Ta tin basta pregunta, tabata tin basta keho di otro miembronan di Parlamento y nos ta warda, nos ta warda resultado, nos ta nos ta positivo cu e ley aki lo no wordo acepta awe den Staten. Un bia mas mi ke corda bosan riba nos autonan, nos dos autonan pa sinku florin, un Hyundai Accent cu un color blauw sumamente bunita y tambe e Eon sinku florin 28 di augustus awor e lot ta hunga y bo tin chens di gana dos auto pa sinku florin. Bo ta presenta akinan cerca nos na nos sede, nos ta tur dia for di ocho or di mainta, Karin ta ey, Rosetti ta ey, nan ta yuda bo cu masha smaak, cu masha amor. For di ocho or di mainta te seis or djatardi nos tin nos specialnan naturalmente. Bo ta cumpra cuater lot en bes di paga binti florin bo ta paga diesinku. Bo ta cumpra shete lot en bes di paga 35 bo ta paga 25 florin. Nos ta bo ta cumpra 10 lot en bes di paga 50 florin bo ta paga 35 florin. Y nos ta sigur ku dia 28 di ougùstùs awor ta bai tin un ganador. Ku nos ta entregá mesora e djasabra siguiente, si mi no ta kibuká ta dia 30 di ougùstùs, nos ta entregá e outonan aki na un ganador. Nos ta bai hasi un famia felis atrobe, meskos ku nos a hasi algun luna pasá ora nos a lòt, lòt no, nos a tene fundraising pa e promé outo ku nos ya a entregá na famia Plantein. Nan ta kore masha felis den nan outo gosando i nan tambe a presentá kinanan paso segun nan Esaki ta nan tambe ta bai bira di nan. Dus, presentá bo tambe, probechá dje oportunidat aki, pasobra mi ta kere ta promé bia ku bo tin e chèns aki pa sinku florin pa bo gana dos outo, un Hyundai Accent i un Hyundai Eon. Nos ta mas den nos programanan di djaweps i. Djasabra nos lo informá bo unda lo nos bai ta djadumingo awor, den kua bario i tambe na kua lokashon den e bario ei, pa asina bo tambe por yega mas serka di bo, manera semper nos nos promo ta nos nos moto ta kaba mas serka di e pueblo, bo tambe por yega i kumpra bo lòt einanan. Segun mi ta komprondé te ainda den Staten e votashon ta tumando lugá, no tin un resultado ainda, pero. Keda pendiente, asina e resultado drenta, nos ta informá bosan meses mesora kon e resultado di e votashon aki ta. Nos por bai un ratu ku e e promo dje outo. Sí. Mientras ku nos ta warda e resultado, nos ta hopi pendiente p'e, pasobra nos por informá bosan. Ja. Mesora. Kòrda tambe, manera bo bisa for di kuminsamentu, bo por sigui nos riba nos riba nos página di wèb. E riba nan bo tin tur e e linknan, si bo ke sigui nos en bibu tambe via Ustream tambe bo por dal bai. Nos ta bai pa e e promo di outo pa asina bosan skuch'el e bon i kòrda presentá pa bosan tambe partisipá. Ay no dushi, e autonan di MFK a keda den niun hende un gana nan. Remate, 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 remate. No, no, no dushi, dene, dene, rustig. No ta kare di kabai tin. Ta e dos autonan di MFK mi ta papia ku bo di dje. Sí, mi sa. Bo no ta tende ku MFK ta bai rematá e autonan i pa sinku florin un ganador ta bai ku tur dos auto. Sinku florin pa dos auto? Anto mi lòtnan bieunan tambe por partisipá? Mas ku klaro. Bai stèmpel bo lòtnan i paga sinku florin pa bo Tambe ta den wega. Sinku florin dos auto, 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 sinku florin dos auto. Sorteo 28 di augustus pasa kumpra di bo na sede di MFK. Kòrsou ta posibel. Mi tin ku informá bosan ku e votashon riba e lei a kaba di tuma lugá i e resultado ta 12 voto kontra i nuebe voto pro. Esei ta nifiká ku e lei no a pasa i mi ta kere mi tin ku felisitá mi koleganan den Staten. Enkabesá pa nos lider polítiko Gerrit Schotte, Amerigo Thodé, Jacinta Constancia, Gilmar Pek Pisas i Monique Felida p'e trabou ekselente ku nan a hasi awe ku por a konvensé otro miembronan di Staten ku e lei aki no ta na benefisio di nos pais i ku nan a logra ku Dos miembro di Staten ku ta sostené e gobièrnu a vota awe kontra di e lei di sanshon aki. Di manera mas splika bosnan kaba no ta na benefisio di nos pais. Mi no ta kere, mi ta kere lo no dura hopi mas ku nos lider polítiko mes lo ta akinan i el a sigui ku e parti kòrtiku dje programa aki ta sobra pa splika bosnan kiko a pasa awe den Staten I kon nan a hiba e trabou ku nan debatenan awe ku nan a logra konvensé dos miembro mas ku ta sostené e gobièrnu pa vota kontra di e lei aki. Mi ta kere esaki ta un logro hopi grandi, no pa nos di MFK, nos ta ei pa sirbi, nos ta ei pa hasi e trabou, pero e ta un logro grandi pa kada un yu di Kòrsou ku ta biba riba e pais aki ku nos no por sigui entregá parti di nos outonomia. Ku mi yega mester yega kaminda ku esaki mester stòp. Anto mi ta kere awe nochi esaki ta historia, e ta historia ku nos a logra, nos miembronan di parlamento di partido MFK a logra di pone otro miembronan di parlamento pensa den e direkshon korekto i tambe aktua korekto i vota korekto awe pa asina evitá ku un lei ku gobièrnu di Kòrsou a presentá no a pasa awe den Staten i nos no ta entregá ku Union Europeo, Hulanda o kualke otro organisashon ta disidí kua sanshon ta wòrdu tumá riba kualke otro pais i outomátikamente Kòrsou mester apliká esakinan tambe. Nos no ke wòrdu manehá di forma ku un kontrol remoto, dus mi ta kere tremendo trabou, mi ta mi ta ami ta hopi kontentu, mi ta kere mi mi koleganan mi sa kon duro nan a prepará ayera pa e reunion aki, mi sa ku nan a hinka hopi tempu, nan a studia hopi dokumento, nan a prepará bon, anto mi ta kere Awe e preparashon aki a paga bek. Dus nos por mira tras, mi ta felisitá nan un bia mas pa e tremendo, tremendo trabou aki. E siman aki tambe den Staten lo bai tin tratamentu di e lei di reparashon di e seguro médiko general. Esei tambe ta un un lei ku E gobierno di profesionalnan a pasa pa supuestamente salba nos finanzasnan, pero nos tur sa cu henter e parti di finanzas ey tabata mas un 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 smoke screen pa logra core cu gabinete Schotte, henter e asunto di aanwijzing eseynan nos tur sa by now, di poco poco pero sigur nos ta. Tumando na kuenta ku a hasi esaki simplemente pa ba gabinete Schotten. Pero atrobe e lei aki tambe a dal nos penshonadonan masha masha duru mes i e por bisa den e preparashon i tambe tratamentu di e lei aki tambe nos frakshon a hasi un trabou hopi grandi. Nos no logra di pero Nos tin speransa ku den e siman aki sí lo bin kambionan fundamental, mi ta spera ku e minister lo presentá kambionan fundamental pa asina por aliviá nos penshonadonan di e doló asina grandi ku e lei aki a hasi na nan. Mi ta yama bon bini tambe na nos lider polítiko. Mi ta bai despedí di bosan awor aki i mi ta laga bosan den su man. E ta bai splika bosan mi ta kere e trabou grandi ku nan a hasi awe den Staten i e logro aki ku ta marka historia awe ku a logra ku dos parlamentario ku ta sostené e gobièrnu, sinku, sorry, sinku parlamentario ku ta sostené e gobièrnu a vota awe kontra di e lei aki. Gerrit, bon bini. Bonochi. Bonochi pueblo di Kòrsou i tur esnan ku a sigui tambe e reunion di Parlamento i ku a switch di lokual nos tabata tini riba e kanalnan di Parlamento i awor aki ta sigui nos via di e frekuensha 99.7 FM. Obviamente lunasnan di preparacion pa cu e ley aki y eigenlijk MFK cu hopi luna pasa a saca un comunicado bisando, anto bo sa cu tin un virus nobo C3? Pueblo di Corsou tin un virus nobo. E lusnan ta hopi blanco Elgin. Nos tin un virus nobo na Corsou. No ta Ebola, no ta Chikungunya, pero si no Scotitis. Bosan por kere ku den e ultimo dos oranan den Parlamento, Scott aki, Scott aya, Scott aki. Ke men, un gabinete ku uniko kos ku nan a hasi for di december 2012 bin ariba ta drei bek tur lokual nos a hasi. Anto si tin un hende ku a boltu den su manera di ta i aktua, Te gobièrnu aktual. Pueblo Soberano ku atrabes di defuntu i tambe señor Asjes ku a bini ta obra di un forma totalmente diferente for di lokual nan tabata prediká semper. Promé kos ku nan a hasi ora nan a negoshá pa Ben Whiteman bira minister, Ben Whiteman a eksigí ku no ta traha e hospital na Amstelterrein, e ta bai otro banda. Awe, dos aña despues te nan tin hospital. Nan hasi un groundbreaking of nan hasi, nan yam'é groundbreaking, kon nan yam'é atrobe? Nan a bai move ke loadernan, nan a bai move tera ku kiko. Nan di, no, aki ta akshon. Shonnan diesocho di december 2013, Nan a move ku yen loader a yenan na otro banda. Awe, nos a tende awor den Parlamento ku sèptèmber nan ta kuminsá konstruí. Bon, ta kiko boso a hasi 18 di desèmber anto? Den pió ku groundbreaking, pasobra nan di, hende sa buta un piedra, anto nunka mas no ta bin e di dos, ni di tres, ni di kuater. P'esei nan ta hasi groundbreaking. Nan ta hasi movida di tera. Awe nos a tende sèptèmber. Pero, ki mi ke men? Ku awor Asha sa trata di defendé un lei ku no tabata bai pasa, paso Schotte a hasi un commitment na juli 13 2012. Anto e commitment ei e ta sigui kuné. Tur kos di Schotte ta malu. Diripiente awor bo tabata usa commitment di 13 di juli 2012 pa bisa ku t'esaki ta e ruta ku Nos yu gana. Ma papia di chingungunya te te la bin. Nos haña un chingungunya aki dera ta buska moda di pika mi. Shonnan, 11 di mei 2014 nos a saka lo siguiente, Gabinete Asjes ta bai krea krisis entre Kòrsou i Venezuela. Gobièrnu di Kòrsou ta bai koba nos mes graf ku lei di sanshon nobo. Awe nos por bisa, despues di e tratamentu di e lei aki ku e no a haña sosten. Anto lokual Asjes a primintí Timmermans a na Sint Maarten su asuntu, su asuntu, pasobra poder ehekutivo den Fòrti mester a sa duidelijk si e tin un mayoria ta sostenele si òf nò den parlamento. Anto ta lesa en kera lesa, pueblo di Kòrsou. Inkapas e ta, señor señor presidente. Ha? Setrey, inkapas e ta. Inkapas. Bosan sa, pueblo di Kòrsou, bosan sa ke verslag di parlamento ya kaba tabata indiká noshon ku e frakshon di Pueblo Soberano den Staten no tabata ta riba un liña ku pensamentu di Asjes? Pero ki Asjes a hasi? Asjes no dedica tempo n'e koe. Bo ya, e ta un lider tampoco, no? Ha! Chikungunya, pero tin dos. Ok, sorry Shon, e sonido ei manda one down. One more to go. Verslag. Den e verslag di dia ta tin Centrale Commissie, 25 maart, tabata tin para De PS-fractie heeft ook kennis genomen van de onderhavige ontwerplandsverordening, maar is van mening dat deze nog niet rijp is voor openbare behandeling. De PS-fractie wenst echter de volgende opmerkingen te plaatsen. Onze staatsregeling is gebaseerd op drie pijlers, namelijk de wetgevende macht, de uitvoerende macht en de rechterlijke macht. Dit ontwerp is ingediend door de regering van Curaçao. Het feit, anyway, asina aki nan sigui. Shonan, pagina 4 di e verslag Di e reunion di Sentrale Commissie di 20, dame wak e won, 25 di mart 2004. Kiko Asjes hasi ku e kòt? Nada. Ora el a kontestá su karta aprel 22, 17 di aprel 2014, e no a papia mes di Pueblo Soberano. Setrei, bo sa ke el a hasi? El a neglishá e preokupashon di su propio frakshon. Anto el a bai over na. Stonewall e ley tog den parlamento. Ata e resultado? Ata ei. 12 voto contra, 9 voto pro. Pero nos a comprende tambe. Aparentemente, y bosan por atendele, e ultimo for di mitar y cuater cu Asjes a bin contesta nos den parlamento, e ta blo menasa Staten. Cu si bosan no tuma e ley over, ta bay bin Rijkswet. Nonsense. Nonsense di marca mayo. Cua Rijkswet? Bo no ta bini ku ningun lei ku ta stroba nos den ningun kuadro kaminda overeenkomstnan ta trese reperkushon pa Kòrsou den e kuadro finansiero ni tampoko ekonómiko. Bo no ta hasié. Koning no ta bent Kòrsou den nada ku ta afektá nos situashon finansiero òf ekonómiko. E ta un responsabilidat propio. Pero ya, Asjes un kier a tende, anto awor nos a komprendé, 11 di augustus Timmermans a mand'é un karta, el a teke riba su dedenan, òf manera mi ta wet aki, riba su man kompleto, anto el a bis'é, Tende aki kompader, bo ta bai pasa un lei den Staten, pero wak p'e lei aki, e amandament di e lei bieu di 1997, el a bis'é asina aki. Sanctielandsverordening adequaat amendeert, zodat voorzien wordt in automatische overname van EU-sancties naast VN-sancties. EU ta considerando su mes un organo asina importante cu e ta kere y considera cu e mester ta buta djis banda di Nacionnan Uní. Shownan, pa nos tur ta consciente, no? Bay Google un rato. Subi riba internet. Google un rato Nacionnan Uní, Verenigde Naties, United Nations. Anto bo ta wak bon ku ta shen nobenta i piku pais ta forma Nacionnan Uní. No 28 pais. Nacionnan Uní ta un organo internacional. Kaminda bo ta asumí ku ora un mayoria den e shen nobenta i piku paisnan ei fiha un posishon, ta demokrasia di mundu a papia. No un regionale unie, no un union regional manera Union Europeo ku na momento ku 28 pais ora nan ta tin ku fiha un sanshon kontra Rusia, Obama sali kritiká nan ku e sanshonnan ta lali lali. Asina ki bon ta duen Rusia na nada, pero kinan por hasi? Si Rusia tin un pipeline di gas ku yama Nord Stream ta krusa teritorio ruso, drenta Europa, anto ta danki na e pipa aki di gas, suidadanonan den Union Europeo ta haña kalefakshon. Ta haña un kas, un kas kaminda tin verwarming nesesario. Danki na e gas di Rusia. Anto rei, bo ta komprondé ku nan no por tuma medidanan pasobra nan tin ku kuida nan propio interes den nan pais. Awor, ki nos a bisa Asha sawe? Fe meinta no e bori mei. Nos a bis'ele, Wak, e lei di sankshon ta bon. Pasobra en bes di ku mundu internashonal ta bai over na guera, nos ta usa métodonan di sankshon ekonómiko pa duen af e pais ku ta bezig ku energia nuklear i ta bin resultá ku nò, ta bòmnan nuklear nan ta trahando. Ta bin resultá ku nan ta bezig ta trapa derechonan humano. Ta bon pa bo tin sankshon, e posibilidat di tuma sankshon, pero nos ta kla pa asumí e responsabilidat manera semper nos a hasiel. For di 1997 bin ariba, ku ta na Willemstad nos ta fiha e posishon. Masha simpel. Pakiko Den Haag tin ku haña e derecho ku nos mes tin? Anto, nos a splika Asjes, pero en ke tende, pasobra el a primintí, mi sa ki deal el a traha, pero el a primintí nan ke ta pasa e lei. Anto el a subié riba mi lomba, ke men skòt aki, skòt ayá, skòt aki, skòt ayá, ta skòt su kompromiso, mi ta sigui kuné. Kua skòt su kompromiso? Si tur kos ku Schotte a hasi durante su goberashon ba bòltu. Wela mina part, si bo tabata por a drei e bèk na su status bieu lo bo hasié. Ta por bon ta por. Ta por bon ta por. Drechamentu di 15 bario pa aña ba drei e bèk. Promé kos ku bo sa duna opdracht na Prome Minister, asina tantu nan tata bai bin, Josefa, ke bo e boli afro boso no ta kòrda? Kiel a bis'é, Tira Plan Nashonal pa Desaroyá Bario den prullenbak. I nan a hasié un programa di 10 aña, 150 bario den 10 aña. No, nos tin ku gaña e pueblo ku nos ta pone 100 bario drecha nan den un aña. Mentira! Nos a traha un programa di 10 aña. 150 bario ku retraso sosial ekonómiko. Ki nos ta bai hasi? 15 bario pa aña. No, gobièrnu a kai. Eugène Cleopa ku Diro Ziro harta asiento. Nan a tumba gobièrnu pasobra nan tabata rabiá. Wiels tabata insultá nan mama, nan famia, nan generashon ku no a nase ainda. Nan tabata fadá. Nan di nan sí tabata hòmber enough pa por a para Wiels. Nan a tumba gobièrnu. Despues tres luna nan a forma gobièrnu ku Wiels bèk. Anto kiko e gobièrnu di Wiels ei a bin ta hasi fe e dia ei te awe? Drei tur kos. Plan Nashonal pa Desaroyo Bario, nan a drei e. Tur idea. New New Haven. Bo ta kòrda bo por a kana riba New Haven meinta djadumingu? Nan a stòp e. Move salú. Nan a stòp e. Hospital nobo. Nan a stòp e. Awe nos ta na augustus 2014. Bosan ta weta rastro di hospital nobo? Bo ta wak den horizon asina, bo ta wak e hospital ta bai laira? No, ora bo wak den bo horizon, den direkshon di otro banda, bo ta wak brug. Brug. Brug t'ei. Pero brug t'ei hopi hende kaba. Ke men, nos ta den un proseso kaminda awe un gobièrnu a drei tur kos. Awor bo ta bin papia kompromiso di Schotte bo ta sigui kuné. Mentira, shonnan. Ashes no usa Schotte. Bon, bo a purba usa Schotte pa pasa e lei, bo no a pasa e lei. Bo no a pas'é. E lei no a pasa. Pero ta bo falta, bo tende? Ta nos falta, ta bo falta. Pasobra ate aki e ta pará. 25 mart, verslag di Staten. Lesa bo dokumentonan. Stòp di neglishá e malkontentu ku tabatin den bo propio frakshon. Bo no tin sosten di Pueblo Soberano. Pueblo Soberano laga bo kai manera awakati bèrdè awe. Badam! Bakai. Anto bèrdat. Pasobra mi tabata pafó na Wilhelmina Park tabatin e damasnan tabata bezig ta train awe modelahe. So danki na Wilhelmina Park awe tin un podio kaminda aktividatnan kultural ta tuma lugá den aire públiko. Un parke drechá manera mester ta. Kuidando i dunando espasio pa nos pueblo por tin e koheshon soshal ku nos tabata trahando riba dje. Bo wak na Veridigebergplein ayá na Marie Pampun kon e pueblo tambe ta uní den Marie Pampun riba su plenchi. Pasobra ta esei tabata e plan, drecha tur e plenchinan den tur e barionan, drecha e vèlt di balanan. No, no, no pasa un mashin, no, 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 drecha e vèlt di balanan. Drecha nan di bèrdat. Proyektonan konkreto, no, nan a drei tur kos. Kua kompromiso nan tin kunes ku niun kompromiso ku Schot a hasi? Nan tabata tin kunes di forma gobièrnu, e hòmber a muri, el a haña un chèns, anto shonnan p'esnan ku no sa, den famia Wiels tin un hende ku por falsifiká e firma di difunto Helmin Wiels. Bo ta sa esei, Cedric? Bo ta sa esei, no? Awe boso ta sa. Asjes awe ta prome minister danki na un di e miembronan di e famia Wiels ku sa kon falsifiká e firma di Helmin Magno Wiels ke en pas deskanse. Asina ei. Asina ei. Esei Asjes tin ku splika nos e kompromiso ke tin ke ruman ei. Ku e por laga kai. E por laga kai. Pasobra e bèrdatnan ta bira otro bochincha den e pais aki. Anto nan ta bin papia ku hende di terorismo. Shonnan, fe ora bo tin ku falsifiká firma di un lider pa krea un karta ku nunka un eksistí. Pa bo nòmber aparesé ku e defuntu tabata ke bo komo promé minister. Anto tur hende sa ku e tabata kere hasi bo promé minister. Anto awe tòg bo ta promé minister. Bo ta bin papia mi di kompromiso? No, kompader. Pais ta disgustá ku bo. E gobièrnu den su totalidat ta inkapas, inkapas! Mas di 80% di e pais aki ta konsiderá e gobernashon aki inkapas. Sifrasnan sientífiko ku nos tin ta indiká na nos ku bosan ta inkapas. Anto no ta mi pensamentu, ta pueblo su pensamentu. Anto dia pa dia bosan ta duna nos prueba ku esei ta un bèrdat apsoluto. Inkapas. Bosan no sa ken di den ki direkshon e pais ta bayendo. Bosan no ta solushoná ningun problema den e pais. Al kontrario. Bosan ta e problema awor aki den e pais. Bosan ta e problema. Anto, nan mi bisa bo un kos. El a bai asina leu ku e di, Danki Dios e ta Ivar Asjes anto e no ta un sospechoso. Wèl, nan mi splika bo un kos. Danki Dios ami ta Gerrit Schotte anto mi no ta Ivar Asjes. Pasobra shembia e sospechoso Gerrit Schotte ku ora mi abri mi wowo mi ainda mi ta Ivar Asjes. Shembia. Ante persekushon polítiko di bo gobièrnu riba mi, wak, no ta tarda no, ke mentira e bèrdat ta surpas'é. Anto ri mi ta Gerrit Schotte bèk, mi sa! Bo sa ke tin mi di label sospechoso. Great tòg? Pero tempu no lo absolvé no e inosentenan di tur akusashon. Pasobra bo tin ku produsí mas ku simplemente kategorisá mi komo sospechoso. Pero na mi splika bo un kos, mi ta bolbe ripití i mi ta reiterá, pueblo, Señor Presidente, mi no ta interesá di abri mi wowo meinta, anto mi ta Ivrasha. Djo libra! Dios libra mi, mi abri mi wowo meinta mi ta Ivrasha. Sorry. 12 aña den polítika, bo surpasá nunka 1000 voto di aseptashon di pueblo. Ta pe ruman ku por falsifiká firma, awe pa bira promé minister. Anto awe, dia 12 di ougùstùs, bo no tin sosten di bo propio frakshon. Bo frakshon a laga bo kai. Ta awe ka di bèrdè nan ta bisa ko? O manera pa tia bèrdè? Tia bèrdè. Ken? Pueblo Soberano! Bon Elgin, fuma bo ta. Pero sa ke konteo no, nuebe ku 12. Pa bo yega 12, ta sinku di Pueblo Soberano, sinku di MFK, dos di Partido man. Ken a vota kontra? Pueblo Soberano, tur sinku miembro, MFK, tur sinku miembro, Partido man, su dos miembronan, 12. Ante sobranan, te nuebenan den e gobièrnu formá a base di traishon. That's it. P'esei e ta. Pero Ivarashe sa haña un señal loud and clear awe di parti su propio fraccion. Ni su fraccion no a sostené. Nan a lag'é dal abou manera patia bèr. Antes tabata sa, el a sali coré, pasobra mi tabata, otro karma mi ta splica, wel a mira parti, mi tabata pafó ta wak e damasnan ta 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 trin, radio ta asendé si di mi auto i fonan ta tende Reunion, Schotten aki, schotten aya, blo tende schotten. Ma kere e onderwerp di reunion ta schotten. Ma ne ta custumber, no? A bira un custumber. Awa cay di mas na Corsou, schotten su falta. Awa no cay na Corsou, Corsou ta seco, ta schotten su falta. Para riba bo pia bo defende bo ley. Pero bo no a defende. Bo no ta tin, bo no tabata tin consensus p'e ley. Anto bo tabata sa esaki for di tres luna pasa. A te para aki. Ta pará den e verslag di Parlamento. Anto si bosan subi riba gerritschotte.com òf mfk.cw, bosan ta bai na script di, bosan ta weta e logonan di social media, bo bai na script di, bo ta haña tur e dokumentonan, anto bo ta haña e verslag aki tambe. Bo ta haña e verslag aki. Bo por lesa na página kuater kaminda Pueblo Soberano su frakshon a indiká kaba ku nan ta konsiderá ku e lei aki no ta rijp voor behandeling. Asjes kier a entregá mas outonomia dje pais aki pa otro paisnan disidí pa nos ki posishon nos ta fiha. Anto kier a bin hasi awe ku ta Schotten mes a primintí Hulanda ke ta bai hasi koki. Anto si tabata asina mes, paki bo ta sigui e mesun ruta ei? Ba drei hospital, ba drei proyekto di drugtank, ba drei proyekto di barionan ku tabata bai wòrdu restourá, Ba drei tur proyekto ku ta tin di ber ku MFK. Awor di ripiente esaki si ta un kos, un kompromiso ku bo ta sigui kuné? Nonsens tòg? Pueblo no ta bobo, Ivar Asjes. Pueblo sa bon bon ku ta bo tabata kier a pasa e lei aki. As simple as that. Ta bo presentá e lei, ta e promé bia ku amienda di e lei aki a bini Parlamento den Gabinete Schotte. Niun proyekto di lei no a bini Parlamento pasobra ta bo tabata voorzitter. Ke men awe e mentira ku bo a purba laga pueblo kere ku Schot a presenta, no, Schot no presenta nada. Koalishon den tempo ei no a presenta nada. Abo a presenta un proyekto di lei. Na mart bo a entrega un proyekto di lei, ante lei ei awe a wordu rechasa. E ta den prullenbak awor aki. Ki bo ke hasi? Bo ke buska un otro mayoria? Pa bo pas'é manera nan a pasa slotverklaring den pasado. No lubidá, shonnan. Prohibí pa lubidá. Kon den pasado slotverklaring na aña 2000, 2007 a wòrdu pasá. Aha. No, 2006, novèmber 2006, a wòrdu rechasá ku 13 voto kontra. Anto na 2007, despues di elekshon, un mayoria di 11 a bin bot'é riba mesa bèk. E interes no ku Asjes tabata tin awe huntu ku Zita Jesus Leito. Paso no lubida shonnan, tende ki Leeflang por a bai fe par no, pero e señor aki ta un parista te den su igra shonnan. Su derechismo wi a sali for di left hook en por a skondé. E kuenti grita pa pensionadonan ei, kuenti e e klase sosial ei, e koe ta un pantaya ku awe e no por a skondé le shonnan. Awe bo por a tende e Omaira Leeflang di semper, manera nan a goberná 16 aña largu, bo por a tendele na palabra. Kon e ta defendé anto tin ku nes ku si abo mes awe den fòrti tin e outoridat pa bo fiha un posishon. Awor laat staan ku bo ta sigui e ruta di e sankshon di Union Europeo. Pero no por ta asina ku Hulanda ta haña bo outoridat pa e desidí pa bo, tòg? Keda ku un krenchi di rèspèt na bo mes, tòg? Ku na final di dia, wak, si nos sigui entregá tur kos asina aki, pakiko tin gobièrnu? Pakiko tin elekshon pa skohe un gobièrnu? A Cedrey, pakiko? Si na final di dia bo ke pa na Den Haag nan fiha posishon pa bo den kosnan importante. Pueblo, e petroli ku tin aki nan na refineria, bo sa unda e ta bai? E ta bai China, e ta bai India. Bo sa ki mi ta bai hasi? Mi ta bai pidi PDVSA pa manda mi un lista ta unda tur lokual ta wòrdu rafiná aki na Kòrsou dor di yu di Kòrsou ta end up den mundu. Pa wak ku e hendenan aki ku ta kere ku nos no ta nada den e pais aki no, na un dado momento abo komo pueblo si ta realisá ta kon importante nos ta den e mundu aki. Ta hopi importante nos ta den e mundu aki ku ta danki na nos paisnan grandi ku ta forma parti di e big playersnan na mundu ta danki na lokual yi Kòrsounan ta traha tur dia, tur meinta ta lanta bai nan trabou den industria petrolero, danki na nos, a Cedrey? E pais ei ta haña Mogas 95, nan ta haña diesel, nan ta haña gas propano, nan ta haña jet fuel, nan ta haña petroli ku ta almasená ayanan na Bullenbaai. Mi ta bai pidi un lista, paso tur dia di nobo mi tin ku tende e miembronan di parlamento mediokre aki kleiner nos propio pais. Ante leynan caminda nan ke entrega autonomia pa otro dicidi pa nos. No por. Djaweps nos lo tey bek, shonnan. Minuut na bay laga nos. Ma tende se trey ta propaganda e fundraising, shonnan, awe ta dia 12. Un bia mas un saludo. Na mi ruman muhé, mi sa si e ta skuchando awor aki, Geraldine Schotte, pabien, un aña mas di bida, Gaby tambe, su yu muhé, pabien, mi tata, henter famia Schotte, pabien, ku mi ruman muhé Geraldine Schotte, ku awe a hasi 39 aña. Anto aki un par di dia ami ta hasi 40, dia 9 di sèptèmber. Ha? Kier dor ku mi ta sospechoso mihó mi bai fe Kòrsou. Ha? Mi wende ta bai bin mi fiesta. Ha Elgin? Nos bai. Santa trese regalo pa mi. Sospechoso. Yora. Yora pafó. Shonnan, djaweps awor nos ta bek ku bosan. Kòrda bon, dia 28 di augustus awor, djaweps, riba Briachi Nashonal, Landsloterij. Landsloterij. E dos outonan Hyundai ta hunga i abo por ta e felis ganador. Si bo no kumpra lòt, Bo no por soña nunca cu bo ta bay gana e autonan. Shownan, e autonan tey, aki 16 dia abo por ta e feliz ganador di tur dos. Bo tin deseo trae bisa bosan hoy. Ta un car rental bosan ke lanta? So be it. Si bo ke regala e auto na mamay, so be it. Si ta papay tin cu haña un auto nobo, tambe ta bon. Si ta e yu muhe cu ta studiando na una ya caminda nan a cabi subi colegio geld atrobe door di gabinete Asjes, casi sigur ta schot atrobe, ha. Un bèki di reunion públiko, bo ta bin tende ta kompromiso di Schotte di 2012, ta p'esei nos a tin ku subi collegegeld. Un mentira! Awe a rechasá lei di sankshon. Asjes a pèrdè sosten di Pueblo Soberano su frakshon awe den tratamentu dje lei. Djaweps awor nos a sigui elaborá i amplia riba otro tópikonan, pero djaweps awor tambe nos tin e lei di BVZ. Penshonadonan, mobilisá bin tende kiko e gobièrnu ke hasi den e último 18 lunanan. Nèt nèt nada. Primintí nan a primintí bo, keda sin kumpli. 10% di prima ketu bai ta wòrdu kobrá pa ménos kuido médiko. Anos a vota kontra. Nos a yama e reunion públiko di djaweps awor. Frakshon di MFK, pa nos wak ku Ben Whiteman tin informashon nobo. Kasi sigur e ta bin bisa bo, ser ku Raad van Advies ta ketu bai bisa. Anto djabièrnè, ban wak ku Navarro tin algu nobo di bisa. Anto si ta airport ketu bai ta esunnan kulpabel pa e tiroteo ku ta tin i matamentu ku ta tin ayina na airport. Shownan te djaweps awor, lot! Sinku florin dos auto! Sinku florin dos auto! Sinku florin dos auto! Bonochi! Nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nueb'or pa dies'or, tur djaweps di och'or pa nueb'or i tur djasabra di och'or pa nueb'or di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. Reforma.